jedziemy. Co robimy, Moniczka? Jedziemy drogą z piaskiem. Jedziemy po plaży z jeepem, weź pokaż jeepka. Tu jest jeepek. Jest to ostro. Jest bardzo ostro. Ja pierdolę. To było lusterko, ale nie, już jest dobrze. Potrzebujemy lusterka? Chyba na razie nie. Tak? Chyba nie potrzebujemy na razie To w ogóle nie lusterka. używam, żeby nie psuć jazdy. Niech się martwić z tyłu, nie? O, Proste. Ładnie, jak widać, może jest, ocean jest. no i skończyło się. Dobra, kończymy ten film na dzisiaj. O.